веб дәстүрләш юнәлешен тәнләдем. Жоран маңа айту әттен, ішіндің курсба барсаң болады. Деп кейін атан әмі айту әдім. Ола іш өре кейін әк келділ әмәні. Зор чырайлы яшыца екен. Дәта гәліштен әлден. Мән бұла дым кейін деп ойлар әдім. Көп вақытта әтіләді. Кейін бері кейіннен кейін. Үргеніп башладым, аңсатырақ болды. Зор курсла, ұстазымыз зор тәйелландырады. Кодлан язғанда кетчі мәсәлелер чықты дұрады. Ашылан кетчігенімдә, мән зав қаламан, өзі веб-дәстүрчіге, әмі программистларам математикен біліші керек. Әгер білсәңізді, онда аңсатырақ болады. Әм өзіңізден зав қаласыз да ондан. Көпінші бош вақты шы математика мысалланы іштеп, логически заданиеләні, задачаланы мантики іштеп үрісе, онда өзіңізді фікірләшіңіз рвашланады. Вә бұларыны хәммәсін ойләшем, аңсатырақ болады. Мән кішкене вақтымнан шылара қызыққам үшін шының үзөтішіне енді қақлыйманнан. Шын үзіме цел қойаман, кеншіні бәжәріше интіламанна. Шу менге күшік береді, шынге мен интіләмән. Бұ курсла бітіргемнен кейін мән үзім бір сайт ашып, сайтым білен файдаланған адамлара көпірақ файда дейеді деп ойлайман.